En este caso les voy a mostrar, aquí tenemos una lavadora set de 1300, que lo que sucede es que el usuario manifiesta que no le está haciendo el proceso de centrifugado. Lo que sucede es que le aparece el error F3E1 y ni siquiera ingresar agua a la lavadora nos está haciendo el proceso de mover la tina, cosa que no debería de pasar. Ya el movimiento de la tina se hace después de que ingresa ya el agua a la lavadora. Y vean, aquí efectivamente ahí ya apareció ese error. Aquí les voy a mostrar cuál es la solución de ese error. Entonces, ¿qué procedimos acá? A cambiarle el sensor de nivel. Aquí vemos, aquí es donde va el sensor de nivel. Y como vemos, ya está girando la lavadora, ya está funcionando correctamente. Si les gustó y les sirvió este video, por favor compártalo, denle like y así pueden ayudar a cualquier otra persona que tenga este error para que lo puedan solucionar fácil. Muchas gracias.